esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyo gatano eyu ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies asiba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering asiba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo ngwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering, ase ensema ya Computing and Informatics, ngwiga bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration, ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering, ngwiga bale Electrical Installation na wigo Electrical Engineering, ase ensema ya Cosmetology, ngwiga bale Hairdressing, wigo mbabwate Fashion Design, ngwiga bale Food Production yani cookery na wigo Food and Beverage Production, wigo mbabwate course ya Driving kuchia sabali bonsi baraganye kwegera kugenda Kigali. Samari atane ngoro kwa James Barare Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. College ito igere ya serikali bagosomya abana courses cy'obubundi asama ngane school fees serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana agoja neri abwate enke umwana nainde ngwancherware asabe kibase cya serikali yakirido kuruka government scholarship cy'abana bago apply ekikero umwana ule school ago apply onyora nekibese kine kikomokonya ase akomenya esandagira akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bale constituency bursaries uno mubungo Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana gokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira alekero umwana nkonyora ale kibesa ekyogo soma nande nato tebetinga mwana ndo wense goche school apply loan nkonyora ale karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero bubundi bachago tokonya asama tukagocha biyamona asamange nabo okubatalira ase skuru yiga kusi obakirisi migutara sikiramba cyabo 0743480999 kusi 0782490068 ninjolero eyubwenyolero bumanyi uburago konye asubagima bumakiaya. Sole charagire chinsainye chiabonu magoroba karibu sana ase kiunga chinsainye ase nchira yo wikiranu elio nyandira gukomanya ayagendete gukolekana kurwa chinsemo au saranso ike enabo igotara na intwe elio tokomanye ase nchira yo wikiranu Wilson Makori kurugalia sensemo yebimanyerelio nereto kubwaterana na inchini gonkoro kwa Ruth Kemunto aya negati alito kwariganirie ase kiunga chinsainye otko bwalero. Omuzacho yomoho kutoka gasiriti obugima bwaye ase nyumba yo gukondisia chinsemo chegesa imeyo mucyo busongo nyumba matuka abantu batamanyiti lakini nditumate ngakalega basi ona murapone gejirani yaye basi bana basinye inamo nere mono chingi chaje tekomoketa ili musu mbaka bona bati kubura ninga kinki bana yanya rikana rero chingi chikali mono igane ili musu ucurangira manyene eproti bagenda bayigore tisha banyora mayene gakorete kigasirete.
abana kinyoro bagwatoboro botindi nigo baba bakumuita umusacho yomo yukagere kumutachiranse umwana umunyoroka bw'imyaka 5 na kumuita Yaitire moche ale moche leitira abochoira maiso abochoirenda yani umwana asambira umubiri umugima aitire kinyama inchendo chengo mumuro le noko nyarekana tabane to kola tuno na soba ni wae ni kuno nyambira na ndo mugambye musabu chibuito tabasa wa tembu tikobeke ngane pale pamiti akobeka yo mumuro. Mimi niliwaeleza wananchi wa Kenya ya kwamba elimu tutahakikisha inafikia watoto wetu wote. Tumeajiri walimu 1,100. Tutaajiri wengine 20,000 mwaka huu. Muraibensi ya Kenya kugendera kwegerera serikali yayo na gotebanigo agendete gukinya chi sector au ayo hamana yanda mango mwanchumu ligereria tusange asenjira yoboikirano kionga chinsenye Polycarp Okara ni gagotochakiria na roboti ruo goichania kurwe kaunti ya Nyamira asomusacha w'emiaka ya igatwa asamarieta Zakaria Momanyi oyo okageire kumutibonga na kumuita umwana munyaruka w'emiaka 5 kurwa ase kenyoro kia Nyakongo ewodi ya Gesima imeye bunge ya Kitutu Masaba ase kaunti yeyo nigemambie litukulia lero abakagusagano n'abantu abo balenge n'obururu botindi goikagusiria obogima bwaye korengana munangina umwana uyu nigo akwerana goteba buna nigo umwana ye abetega kubura kurwa litukulia Jumapili goikabuna atogete ase enyumba etamanyiri gasiretie obogima bwaye muri kyoito asenchira yoboikiranu nigatwaleganirie oroboti urwo korengana mone amatiye igahayo umwana Joy Nyanchama nigo yaherera buna Joy niga baga kubura kurwa ngasobo kuri tukure Jumapili omugiho bogotema kumulija nigo tayibora matunda wikabuna atogete gakwete ejumaine yiga enchero mwana uri yaitire moche ale moche leitira abochoira maiso abochoirenda yani umwana asambira umubiri umugima aitire kinyama. Jumapili maragoba saa 1 lendi saa 12 je saa 1 leo mwana nabolete kurwa achete kwa isuma mwana no alenge iga mwangina kuroga no alenge chengatira lyo kangaruga mwana kyale mwangina kuro kibakora ararali moga iga lende ninya kurigio mwana yaya karasi ndagera tatu mabonera no alenge kuchiruti cha mataga iga kagenda ngalipoti igoro ngalipoti Monday kera nalipoti Monday yabasigali bagacha marago abasigali batatu bagacha bagakora investigation yao bagakora bakagenda litukira libukaira ngataiya abantu gaki ngonye sitorigie umwana gaki nande bwairire rero bantu mbaiyo tokarwararo mambia ebo gaki bugakigoro ngataiya musacha kyalenge masimba korigie certificate yo mwana oyo igo manene kamatayo talikete statement togenda ulike statement buno mwana abolite tukagenda tukalika basigali bagateba mwali kirira nabano ande munyago cheki omwana tugaika kachikorosie bicha yo mwana karochi bicha ngakora ngachaka kotena ni chikali traffic para mumeona uyu mtoto hapana enda bana ne bicha kero monto babuno yo gweta genda ne bicha oyo gweta enda ne bicha mukagoro yoiga okorete kebeke iga aserieta Zakaria Ayuso Momanyi nigo abagagusaganwa na goito goikogokwa jingaki asianywa jinsamo charioga asekonyora tameire bakatsochi bandorogoro bakanyora muntu tayo ngabatebi chibandorogoro na magenda omuntu nale gukura akandora agatama kakimora bwati chibandorogoro karabwati kucherutie ya mate abantu bagachaka kuchimate chai ime kwenda bakatirimbo kalio kanje nonka sigekolige omwana mbere yatengo nyagutirimbo kalende ngonya kukura ndirenda abantu banyagucha ono nje timetingo soete nyombe yu yamenyire timetingo soete nyomba timetingo igolete nje mpari iga nalenge ngonya gutirimbo kandi timetingo igolete ngaigo mwana na nyomba ali mwana na gaitire mwana na bekire rumi ya rogoro nje tingi gati nanye nange no mwana nenda ro mwana ngarara ye mwana na itire
tiganga nduga igalende nkatamalende nkanda baka polisi ngabatebia aya kyabeiro mwana negaitire banyoriro mwana nasari bona mambi bwakia uyu toka musobetia rwesama Kulingana na ngina omukagirwo yo igasireta Joyce Bosiboli nigo aine kebuna yetali ntunda ntangani umwana oyiga kubwatiranirwa mu nebikora byobusalia tali muya omukabarali tali muya omukabarali nabakonyora kende gatari kyabande kerokyo uimukia nyoni litoka nabagotwa achia awoni anywera maro bwatetwe na bwatu muswati oyi bakagosa nakagenda keragenda umwana ati abana atigeto oyo makarwara ngo kumubori umwana inkia muna ya neligumba kera ire tunya gitari bagateba na yaya umwana yo yakorekana no muyabitire mwana uri akabera nyagitari agacha akabwatwa agakore eseri umwaka agatagambibwa akasibwe emyaka 3 agakore yesibagacha bono nigo yamatiriga amonekenyero kyaganire obwene bw'umwana oyiga kwenekigwa njendo jengo mumurole ino konyarekana tabanete akora ntuno na soba ni wae ni kuno nyampira na ndo mugambye musabu chibuito tabasa gwa tembu tikobeke ngane pare pamiti akobeka yo mumurole digairwa sako irupi ta chaka kali sabu njetimbo atia mange na kwane aba mindo ngakietore no bakongu yongo saba akimoto ikange egere moto bwasyo moroberio bwo mwana erinde tomo enibya akyo mwana nanyore akiya gaki anyo mondo yukwa mondo yoga goteba nga egasia ire okorire asingo yo mwete gasi gaki kyakora rende na bagoteba okorire gaki omwana ne gaki banje gongonyera abana babande akya abana babande basame abana bane nabangainie sukuru kero omwana oyo sirete gale nambe ibere nababete nambe ibere sawadi ya enwere nyomba inko report rigeta sene kya wanjite kya Gatembe kuriga atinseme chiga chanya Kongo wadi ya gesima ebunga ya Kitutu Masabe meye kaunti Nyamira inche konkoro kwa Polycarp Okara Mbia mono sana asoroboti ronderwo goichania umubere bwo musacho ye mubwi myaka ya igatwa umanyikanite buna Stephen Mse Munyithia bwi myaka 44 kurua county ya Kitui oyikonyora omenyete asense moyegesa imbarabare yo mucyubusungu ni igori tkulia rero umubero yo bakogotoka kole gosiretie obuguma bwaye ase nyumba yaye nigegotebekana buna omusacho yu nigo konyago kolemeremo ase chitile nabono nigo konyora amenyete ase nyumba yogo kondisia na nigabete gakororekana elio mwelio chikibere chiaetire goikabuna bono atoka kale ase nyumba yaye gasiretie obuguma bwaye korengana muna ba matenigo bakorana goteba buna kubwatikana neli musuli tindi eli arenge kurwa ase nyumba yaye ekiorokera ringanigo konyora umubiro ye osarekire na kikeirira barabuo gwaka eliogi omwelio ye nyumba koigurwa na bamunyora gasiretie obuguma bwaye ase nyumba yo roboti ruo ase nchara yo bwikirana ebikole by'abantu gotoka basiretia magimabo ase chinchera chobo tutukanu niko bigendete komentekana muno ase chinsemo imeyeliro balia gusi ase litkulia rero umubere bw'umusacho yomo omanyikanite muna Stephen Mse Munyithia bw'imyaka 44 kurwa mwingi me county ya Kitui uyo menyete ase chinsemo chigeza ime ya gusi nigo abakagotoka ase nyumba yaye gasiretie obugima bwaye Korengana muni amatenige kwerana gotababuna nigo musacho yu arurekanete elio mwelio chikibere chiaetire goikali tukolia rero ekeroli musuli tindi lyabali kubanyara kurwa ase nyumba yaye ase baikirana ase nyumba yaye na konyoranere osireti obogima bwaye berete nyumba matuka abantu batamanyiti lakini nditumate ngakaliga basi ona murapa ne jirani yaye bagase bana basinye inama nere mono chingi chaje tekomoketa eli musu mbaka bona bati kuburani na kinki bona yanyari kana rero chingi chikali mono iga neri musu kuchurangire manyene eproti bagenda bayigori tisha banyora mayene gakalete kigasirete ukwanira igoro ya afya yaye nigo batebire muna Steve nigo abwatoburoire bogo korora egento andake kyabeire hege guchanda afya yaye asegeka egetambe tutabere amenere
niga bwatu burwire bwa gukorora ari gukorora sana abatu ari gucha ngakinyinga ari gucha uisiekera nyumba. Steve alikuwa anakohoa sana, alikuwa na shida ya kukohoa. Unakisikia na ile kikohozi alikuwa nayo ilikuwa ya hali ya juu sana. Ni kama hii kifo tunaita asthma. Kwa sababu ingine alikuwa anakohoa mpaka anajikunja, unaona huyu mtu ni mgonjwa. Reality ni mgonjwa. Na zingine hata kutembea kwake kulikuwa na shida. Umukia bogotema kumwira ni Nkasobo imeye kaunti ya Kitui ni gotabete gokoreta matunda ndozi asekiribu nani ya matea ye yabeteke gotema kumwira asenka yaye kulende nigo abeteka gukana. Tulikuwa tunajaribu kumpeleka nyumbani, alikuwa anakataa. Alikuwa mgonjwa kwa muda. Lakini sasa kwa muda wa kama miezi 2-3 hivi sijamuona. So asubuhi ndio napigiwa simu na mmoja wa nduka hizo anaitwa Masika, ametoka pande za Makueni, ananiambia kuna mzee amepigiwa simu akaambiwa Steve amepatikana kwa nyumba. Kwa nyumba yake kumepatikana mtu yaani kuna nuka. So tukimbia tukakonfirm kama ni yeye. Ndio tumefika hapa tukakuta kweli ni nyumba yake. Ndio inatoa hiyo harufu. Nonye nabo nigo babeire bakomochia oboteneri bwe county ya Kisii magega yabo kuganya egali yo kumurusia asensemeyu asegike gitambe asibaburirie serikali ya county ya Kisii kwene kibuna nkurwe robokoreri bwa bwangu guchase abananchi ono chetu aberere kurumambi twaganyire kigali egali murusi igaiga bakire gisimba komanya nakire gusubuka bieka ogente kuboine egali yabo ngero gukumya konene tole Kisii county lakini tutabwatia bokonyi roche twa wana bonkumetinga serikali kie tubwate etabwatia bokonyi gucha story inko ripoteria egetaseni kya Getembe TV ncheni gonkoro kwa Ruth Kemunto. Abamenyi ba Kirongorori korwe wadi yabo Kimonge imeye bunge yabo Machoge burabwe kaunti ya Kisii nigo litukuria lero beso kina gukora okurubikana asibarenge kwimurunganiria ogotaikiraniwa amagenderero egati yabo obwagachi bwechipara kubekirwa machi na bigokoroselwa estima muri kitu Gilbert Kobi no robot yuru asobwekira. Abamenyi bensemo ya Kirongorori nabo igo omobera kebabenigo banyeko bagwesokia kuramikira utakukini go kwa magendera sinsemo bagonyara ko bakurwa. Mimi kwa majina naitwa Sakari Ontiri Makoli, ni mkaaji wa area hii ya Omobera Kebabe Road. Jambo la muhimu sana ambalo limetuleta hapa ni ukosefu wa stima. Kuna stima ilipangiwa itoke Mobera ipite hii barabara kuelekea Kebabe mpaka huko kwa hospitali ya Kirongorori. Sasa wakapindua ofisi ya CDF, wakapindua wakaanzia hiyo stima huko Kirongorori, ikakuja ikafika mahali ingine hapo katikati ikakwama. Leta nkoro konduso uyu asiago iganinka omuchando tugwata monene otugwate omuchando gwe para ekuru eramu ya ekogenda Kirongorori epare ye igekonde se county school kere gali gutira na abana banyo de muchando gali kibano embura muroche munere juice go mwana ndage ate ale koenda agatengelia boli gochikoligira libaga nko boli barongo epare kere yao ntio tanya go jiro toroserie para segenjo pare ne yao amarie tangoro kwata bitagwambuka onduso uone no Mobera ase pare kogenda Kebabe baronga agatungaina ngana chato amaje oborire bono nande go tuara rite magene kero tu amwete kero go mwana itu na chato bono manye ko ngina muna chato rango chikorara magene nikomugoria ndeke bu barongo gagwene tai champi marore miaka mbugate kogenda kubusia amaje kero ngori bakaroje ma sokirie kuraramikira ugutarengererwa buya na bwo guteneri bwo burayi kurwase orogongoru butanya ko bugumbasira asugukinya ibirengo by'amagendera sorogongorwo. Kwa majina ninaitwa Martha Kemtonyangaresi. Tunapata mazizi kwa hii kijiji yetu ya Kirongorori hajawahi onekana. Mbona hatukupiga kura? Pito nduso nyambo Mobera injengo sabaiga
Obadia barongo twamwete kero ase ng'encho twamorigeretie ekeni ngeri gokonya ekeni egekwagacha inche buna Peter nabwate omorwaire bakabona omorwaire nyagitari are nagenda city of Kenya bagantebie arigete abantu ase rituko ase rinda obuta okorusia mbuya mono asayo omoestima amache epare ya Kirongorori nigo barubekanire asugucha kwenekia obusiburi bwabo bugotaka ng'obokonyi bunyako bogosokeri banyako bakoegwa oboteneri bwabo nabo igo banyako bagusirwa ase amagenderero asa marieta ngoroku meri kwamboka from Kirongorori rogwa na omoisimi wo minto opadia barongo ntu akoeta chikura buna intu abanyakenyoro ogatoa okarie ira omoisimi wo minto opadia barongo ngoto wekerore stima ekorukoruke mobera bakakebabe dia barongo baswatimba bakorori chikura babere bare kenyore Kirongorori rogwa oyo onde ini fact ya toteria sai na tifomu chaito ne kiare pili ichete stima baruro kogoswa ng'abono mbakira ko bakolemereria ase ng'encho ng'abanya ko bakolemereria ase gakire getambe ng'abono matunya ko bakimuki getambe kire ng'ao wetani ke bayimukira ase kinga kechiga ararenge kurwa ase nsemo ya omobera Kirongorori kebabe ime ya umachoge bora bwi county ya Kisii kuri baterekete mali tane Gilbert Kobi Biamono sana. Amate yomugaka ontiri oriku korwa ase kinyoro ya kura imeye wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirango imeye county ya Nyamira nigo besokiri na kugania gusirwa elio mwanobo ase rieta Kefa James Nyamboga oyo obeteka gusirio bugima bwaye maiga yo kugwerwa negesabo kyomute egento kirete ebilia nyagitari gukina goika shilingi chiribu chimia 350 echigo ikabono basinyirwa kana barete omubiro nyagusira na bachekoyoenia egento bagendete kubulia abarai ao nabo igo montonde bwensi ore no muyobo gwancha anyale ko bagako bakonya elio banyale ko babakomwenia omwanchobo muri keto Fatgad Gisemba na sangane ya Mateyo nabona nigatwaliganirie orobotyuru Ngoika gaiga asenga yomugaka ontiri oriku korase kinyoro kya kura ime wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirango abo basinyirwe kwenia omwana obo umusae bw'emyaka 22 aserieta Kefa James Nyamboga oyo osiretyo bugima bwaye maiga yokogwerwa negesabo kyomote buna akwerera Dorika Moige kangwana n'umugano moke onyagusira Wano mwana ni garinge gokorega asia ari Nyamusi akarabero ri mutetaringe agacha akarwara bone kerarwara agaicha igasobache kuweniwa bona agacha akaenye gitari makairu bono akababuna nkubwena ari yake umuntu oyo magaicha akamurusia agabuna ngainchu ochikonjwera riomote mwana uya akarwa ara mubiro eto ringe murungi akagenda agachikomuchwera riomote riria weri riomote egesago gegatigara so mutonde iguru riria ndete gasiaya na ria kemwage to mutuguru boigo yamateye nigo bakwerera omukyobo bogotema komogwenia asikinyagitari ao na egento gitaretete matunda ndonzi boika ebil ekagenda gesara kera gwere twe kwere yuna agete simyu monyene uyibare ngo guchwereringa muburi ngakiare agande ya yambi yaro sabire mix ngora oragerire ne birio kanta itenga kane tuirane ngabwatanga jaga gosibichianga inje kingo sibichianga na tumukira kaiga kama kongakire simyu ga kimuta gocha tororo gosene nyangetari to kumochenchi na linda ati mama karuka gaiga ngamubeke pigipigi na kombote pigipigi ngamurine ngamwira baka kebirigo gago nje buna narara iregeta ngachaka kukura diria iru nyagetari kebirigo akarusi wo immediately ndiri tukelio akairu nyagetari Nyamira nari tuigita Nyamira tukanyora iwo metakire tekire lakini abekire ki machine cia nyagetari abona tigaba mwake transfer ku Kibosongo agaika Bosongo akaberora matukoma kaigo mwana uri akarara bobori ende piri bakagenda oro Saturday bachikomoreta Nyamira gose bamorete ibara bakanyora ipiri igere igoro siringi 350 aiga boigo mbakwanira ubutaka gore asenga eyiga bona se family ninye maete mena isiko kiagera na abantu ba minto kagaiga ne family ere inse pi nyonye no mugondo babuata chinyomba chio kabaga kite chinyomba na abantu bamenyere tobo ko nguboro butindi mono
nyona sibakorara kindi nkiyo nyona ndagira bakuriteyo pi kakikorwo mwana oyo asirete nyone nisugurie gokora nyone nichaete iyo nyonye nepense nikubekererwe ndagira gakininche mbogoreti koru mwana enkabarente akiabesimigo baminto twachire korera twachire gwesangere toge nechikondo togokora nonye nabo ebasabire bakonywe n'abantu bomoyo muya erio baenie omusae oyo iga aserieta Kefa James Nyamboga pone twabere chigwiki sato nyone gento kiarenge kurie gwo mochioyo gento nkeyo nyone abantu barenge koreto bobande baretire bakabarasire pone go twarenge go sabanye nyasaye nanche gakia baisimigo baminto mwanche motokonye omwana oyo mocheri aria sakare bosongo are tu asenkeye anyara ko bagakoenigwa Iko ripota regetembe koroiga kura eye gotoke meye wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Njefa Tigad Kisemba Bia mono sana umuriketu Fatgad Gisemba asengencho yoroboti urutogo suka musyo magega yemo seneta we county ya Kisii muske Richard Momoimonyonka kumusiria mamo mwabo litukulia lero omongina Teresa Nyaboke omoke oyo osirire kabwate miaka 53 noyomo onaboigoni gasira ikirarenge kwenyorera obogwenia asenya gitali ya Gakan ime omucho Nairobi nigo abarai ao babere bagwesokia na gutuma engora yabo guchiase omuseneta naboigo guchia ase amate yonsi ase obwamo nonyinabo nigo egeteseni kyagetembe TV naboigo getembe FM kyaberige kurwa engora yaye guchiase omuseneta Richard Momoimonyonka amone amate engima korenda litangani yaturaigwa engora yaye omuseneta bwe county ya Nyamira umuske Okongo omugeni Cheuno omuseneta bwe county ya Nyamira Okongo omugeni tongwereri bageri korwe ngora na pole guchiase familia mheshimiwa Onyonka sokumusirio mama mwabo mongina Teresia kongo sabera familia yo mheshimiwa Onyonka na bantu bamwabo umane nyasanya aleko bagata ko bana barabu chinga kinkongo bakorero mongina Teresia oyo nyaliro kokorega singia sana asoro gongoroito rwagusi mheshimiwa na bantu ba Kisii county mwensi on behalf of the people of Nyamira ngotebanga pole nende ngora enene chese familia ino engora ya bene guchiase abairi abasani baye omuseneta bwe county ya Kisii na boigo ya matengima asoko musiria omongina Teresa omoketo go tigana nayo na go sukabosyo magega ye kigambiro kurwa ogochika buna oyo kabere omuseneta omochore musubati Gloria Oroba anyale ko bagakwirana ase bunge ni goli tukolia lero atema gosoa asamagacho ye bunge kolende onyara ko bakagotangwa egento kirere gosibwa egento kirere kubwatu na boigo gosiekerwa ase echera ye bunge tigango turigererie oroboti rumonchumu rigereria ayagendete koenekiwa ase geita ye bunge litukolia lero Huyo alinishika last time. Ni nani yule alinishika last time? Mpaka leo ameshindwa kuweka kesi. Which obstruction? I am at my workplace. Who am I? You are obstructing me from going to the workplace. Nini ndio nafanya niwashike nini wote? You are the one who is obstructing me. So let the instructions be written. I am not serving. This is my received copy. They have already been served last week. Okay? I'm not coming to start. I've come to work. I have not obstructed, as you can see. I'm not on the road. Am I on the road? I'm not on the road. I am at the Senate trying to go to work. You are obstructing. Now, ule nilishika last time nimeona huko kadhaa. Ameshika hata kuweka kesi. How many months? How many months now? How many months now? So, yes, akuja nishika, lakini ungeambie unanishika. Mwanchu mwarigereria oroboti urwaye oyo kabere omuseneta omochoro musubati Gloria Oroba na rugutoira ase omutima ko mutangani asense mentangani yekeunga kulenda se yekagetali egetambe ntoirane elio ngendera gokumanya tobasa guskale gendera gotobwate yemo ase yemo
Ne nubwatakorera kundi wensi ebenkulie kwe mikutano ukorera kugukwa kulia gukwinyulia kusemera igende yonsi oraganie erariwe mono Getembe FM your station nero iridiuka eyubwate sigine ntindi na bwigo ensera kirage tangaza munintwe asirigulira amaboko twakirisi imigwetera namba 0741 499726 Getembe FM asa matangazo ana olegene. Ine kwabiri gukorya road show track iyo bwate yogiriya iyo iratigo mu musogo cyase abategereri ultimate road show track experience neyemo y'ubungenjo bunde kwabiri gukorya track yiga ya road show iyo rakorere product launch use emisangerekano ya siasa brand activation use emisangerekano ya cooperative egatiye ci road show chinde chinyinge bono nigo twakoretere track yibwate libagaliya eyekerero nabwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eryogiriya nigo liri ya kigima eryo lichujugire ligo kwana nechinguru nabwigo likira bantabange nigo babwate ci DJ Janjere ci MC nabwigo track yana boko nyetumika asobokorera live performance nigo tokurwa obokorera wito chinsema abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amoneji county chonsi emergency ya Kenya street ya goteka babuna street endeyonsi chingaki ubunjeli bwago nebyasara byakinirwe aka esimgwetera namba 0704765412 nyora chitrake chiga eldio oikera bantabange. Amasomo nanine obumanye nabubora irere omwana okogendera asamatuko ali busyo ne aye omwibuli kwabire gukuriye sukuru asora ire omwana anyorera obumanye nanene wichi kosi chemaboko murete Roka Technical Training Institute elio aibundusa chikosi igaiga ntubwata chikosi bunabono elia ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwata Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwata ekosi ya ICT Technician Level 5 na Level 6 igitumela asensema ya Community and Online Working imiyeskuru yigaya keti nigotobwate a Modern Library iyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumika ali nayo kubundisa tole ekosi ya Version Design asetobwate chimashini chekerero inkwegeli abale boigo Business Studies na Entrepreneurship nkwegeli bale Food Production yani Cookery na boigo Food and Beverage Production ase nsamu cha Cosmetology nigotokwegeli ya Beauty Therapy miranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekerero unabono ya dressing pedicure manicure egati ubumanyi bonde obunge boigonto bwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering agirira muretu mwanu anyorera ubumanyi bwiga nabono nigo intake y'umutinyu gatano egenderete agirira eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka nabogwaka esimgwetera namba 0726588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyorera obumanye eriwebekeri bagalirya asensiga yokwerwanirira.
Wanchumu ligereria karibu asensemo ya kabere ye kiunga chinsainya elio ng'endere gukumanya. Litukulia lero ni gumuraibu ensi ya Kenya Daktari William Ruto abakago koletaro yaye gwika ase kaunti ya Kirinyaga asabeire kagoteba buna wetera asoboraibu aye nigabeire kagotinya esekta yechisemi asokulika aborokia au naboigo kugendera kwagacha ebirasi kwene kibuna aborokiwa mbali kuburwa ase bagosomera nonye nabo nigabeire gakubole bali bonsi bakwamererie serikali banyarekoba bagotiga kuna kumuruka marieta au elikuwa ene kibuna ngomo abale chinga kichingororo elio agendere gukolera wananchi emirimo. Mimi niliwaeleza wananchi wa Kenya ya kwamba elimu tutahakikisha inafikia watoto wetu wote. Tumeajiri walimu 1,100. Tutaajiri wengine 20,000 mwaka huu. Ndio tuhakikishe hakuna mtoto wa Kenya anaenda shule anakosa mwalimu. Niliwaeleza tutajenga madarasa zaidi. Tumejenga madarasa 23,000. Ndio mimi nimesema broad based inayounganisha sisi wote, inayoleta Kenya wa Kenya pamoja. Ndio mimi niliunda serikali nikishirikiana na Raila Amolo Odinga, kiongozi wetu aliyetuacha, ya kwamba tutatembea pamoja, tutajenga serikali ya kuunganisha Wakenya wote, tuondoe kisirani ya ukabila, tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi, Kenya iungane kwa sababu umoja ni nguvu. Mimi nimewaeleza wale wanajaribu kushindana na sisi, nimewaeleza leteni track record yenu. Leteni sera yenu na mpango yenu na maono yenu na agenda yenu. Hawa Wakenya wako na akili. Watajua nani amefanya kazi, nani hajafanya kazi. Ni kweli ama si kweli? Mashindano sio ya matusi. Mashindano sio ya ukabila. Mashindano sio ya chuki. Mashindano sio ya kisirani na kiburi. Mashindano ni ya mpango na sera na agenda na maendeleo ya kubadilisha Kenya yetu. Kila kiongozi kutoka MCA kwa mbunge kwenda governor kwenda senator kwenda mpaka rais apimwe. Kila kiongozi apimwe na agenda yake na apimwe na kazi ile amefanya. Mtu achafanya kazi yoyote asitusumbue. Mtu mwenye hana mpango yoyote awachane na sisi. Mtu mwenye hana maono na sera awache kuhangaisha Wakenya. Sisi tunataka tuende mbele kama Mwanchomo ligereria narayikorwa se kiunga chinsenye asobotukubwa lero tugwakirimbia muno ya bene asenge nchoko echora kuyegena na boigo kuyeligereria Getembe TV korende genda gutubwate ase mitandao yaito ya Facebook na boigo YouTube na Getembe TV ekero twabwateranire ne timu ngima Wilson Makori kurugaria sensemo yebimanyererio DJ Atsan kwenekeli ogine chibicha byago ikeire na inchena ko yaletera nigonkuru kwa Ruth Kemunto genda gutwara oboligerero burubuya na boigo tware obutukuburubuya. Amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ne aye omwiburi kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana anyorera obumanye nanene wichikosi chemaboko muretekero ka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi igaiga ntubwate chikosi bunabono elia ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician level 5 na level 6 igitumela asensemo ya Community and Online Working imiheskuru yigaya keti migotobwate a Modern Library iyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumika